Tamam bái bondú ókkol zará wotone Arkanor azadi sór bibinno guruf, ARSA, RSO, NDLRA party, aró hará asó, Mahaz party, aró zará asó, gufon aró uggúa asó, fólla honnúa ibá nam tam nolor fóllar ken. Éilla zará asó, zaráre elaka goríya bák gorí diyé giyé. Arkan state or hono hon sáide táiba, hono hon sáide mariba. Onorá afosot ekzon arekzon loi noloriyóre, ekzon arekzonor biruddé notíyaiba bulu. Mog bagire kiyó uturottú maille doóine aibó, doóinottú mari uturi niba. Ar uturodde doóinottú marile mazé zaibo, mazé asó de únoi fiçiba, fuge gile ar hodún asó de únoi fiçiba. Zenti faro enti Mog bagi hotáo Arkan state ottú. Mondu Busidong Rohingyar ayotte táa foribó, mut hotá. Ze sáide za, e sáide fiçiba. Kintu hóbordar, bái báiyor biruddé ostoror nol zibá asé, ibáre notíya goráiba, hóbordar. Ibá tuáñrálla uggúa suborno cúzuk hoódde, endilla uggúa cúzuk onorálla ibá. Etollá ARSA r báiyain, ARA r báiyain, Mahazor báiyain, ar RSO r báiyain, mother organization hoódde RSO r, honó osubida nái. Endilla zedún aza hozorot ól asó, tuáñráre hát zur goríyore añí request gorír. Hát zur onurud gorír hozorot ól, 2012 ttú óite báfik de, millot Rohingyar ekkán háir, bálai, faida honnót asé de ziníc yían. Faida ziyót asé, ziníc yían onoráre bare bare dahái diya giyé, ehóno hoóir. Bái báiyor biruddé ostororé nodóriba, bái báiyor biruddé kilokal nogoríba, bái báiyor biruddé fin nomaribá. Ze za, tuáñra, añáráttu zette capacity yían nái, ettehad, ettefak ói, oikko óiyore ek amiror matahát ói nofari de capacity yían zehétu nái bútore, tóile ontoto ki gorár asé? Allies or cekol, ortát tuñí añáre nomariba, añí tuáñre nomaijjum. Mariba háre? Biyagunor ducmon zibá terrorist Mog bagi, sontrasi, Arkan Army namor sontrasi, ibáre utor sáide zará asó maribá, doóinor sáide zará asó maribá, mazé zará asó maribá, fuge zará asó maribá, aró zará asó gufone Mog bagi ibá hótom gorí félo. Arkan state ot Mog bagir zaga nái ere. Terrorist Mog bagire ziyót faiba yíot kutta fiça diba de, ze zinti faro inti. Alhamdulillah, mubarakbad zanar ARSA r báiyaindóre aziya hoyek din dóri ze kutta fiça diye Mog bagire, añí mubarakbad zanar. Endilla RSO re, Mahazore, ARA party soho zará asó, onoráre yó mubarakbad di fari fán, millot Rohingya onoráre yó bukot uzali fare fán, ham gorí dahó báiyain. Honikiyólla daudi ducmoni nái ere, honikiyó bukor, honikiyó fiçor no, biyagun tuáñrar millot Rohingya tuáñralla añára sob somoi feda. Añárar jan, añárar awaz, añárar mal, ín biyagin tuáñralla. Bicéc gorí somosto Rohingya. Somosto Rohingyar malamal, jan, mal, nojowan biyagin onoralla kurban. Kiyá? Onorá endilla ekkán nek ham, bála hamor rasta dóijjo de tolla. Uottú nirdec asé, onorá honikiyóre bála bura target goríyore hotá nohoón nan, uottú nirdec asé. Acá gorí eddúr buzí faijjó. Onorá zarár loi relation, ze somosto cóksiyot ól onoráre ehón guide goríbolla sar, yá zará bare bare boiçók boiyér, tarár fokkóttu añárar uore nirdec asé, social media zará mati, ze target goríyore taráre bála bura nohoón nan. Bigoto dinot za hoiyí maf gorí diba. Dorod edde muhábbote hoiyí de, nize kissú faibolla, nize kissú faibolla to, faibolla hoilé to baba ditam, tula ditam, fam furti maittam, en no. Hotá no, bura buzí de yián bura hoiyí, bála buzí de yián bála hoiyí. Tarfore onorá bura buijjó dile mafzuf gorí diba. Tobe terrorist Mog bagire niyac faito no diba Arkan state ot. Ze zinti faro inti hotáo, Mog bagi maro. E Mog bagi ibá Rohingya ebong Bangalilla boro dóronor kensar. Banglar Hill Tract or cóte 90, 95 percent Christian. E Banglar Hill Tract or moidde ze somosto sontrasi ólor anaguna, íno biyagun Mog bagir loi relation. Ei ze sontrasi KNF soho zará asé, un biyagun ron kuwa kuwa funda ekkán, un Mog bagir loi ek somporko. Ei Mog bagire porichalona hára gorór, hontú gorór, hontú gutar zinis ín onorá dekór, añíyo dekír. Etolla 2012 ttú óite báfiyore onorálla ziyán faida ó, hotá ín onorár muúntu tulí dórir. Ó ARA r báiyain, RSO r báiyain, Mahazor báiyain, ARSA r báiyain, bái báiyor biruddé ostro no dóriba. Terrorist Mog bagire hárdom ze sáide za e sáidottú fiçiba. Hótom gorí félo Mog bagi. Terrorist Mog bagi Rohingyare zuk zuk dóri genocide goijjé. E Mog bagi Arkan state or bútore en hono fara nái, en hono elaka nái, zeçé Rohingyar Rohingyare gono hobor no de, zeçé Rohingyare zena zulum bebisar kún harabi no gore, ei terrorist Mog bagi ibáre hótom gori félo. Ze zinti faro inti. Somosto ulama, tulaba, mastor, daktor, decor bidece asó, no asó, za asó, biyagun, zattú ze dol muhábbot lage, dolote etoi óileyo, terrorist Mog bagi hótom goro. Ek fis terrorist sontrasi Mog bagi no táfan, hóbordar. E kaferun boro bodbokto zanuar, unor bútore manobota insaniyot nai, jahel zanuarun. Etolla e kafer Mog bagi, ibá óilde Rohingya Bangalilla kensar. E Mog bagi ibá oconi songket, Rohingya Bangalilla. Odur bobicot e Dokkin Cottola ebong Arkan State só iyanore Gaza banaito sadde e sontrasi Mog bagi. Etolla Tuming Naimor moto sontrasi kuttare ziyot foiyot doriyore hótom, hótom gori félo. E kuttar holla zodi loi faijjó de óile Rohingyar amon cánti aibo. E kuttar holla loi no faro de óile Rohingyar amon cánti hótom. Hóbordar. Etolla báiyor báiyor biruddé no tíyaiba, bái báiyor biruddé no tíyaiba, bái báiyor fokkó tíyaiyore terrorist Mog bagi asól ducmon zibá asé ibáre zinti faro inti target goro kutta unore.